Well, tá cynnig gym na rydw ma og, mi symud ta hag yn westerns, agus Nollag ywen for my rifle, agus mi eisiau yn brontan as a bera for my riaw. No, nar ys cyfyd Indian y sgil ma, na couple mini eisiau. An chuimhne fearr tam sa faoi Nollag ná harta 3 bliain ó chun tháinig go mochad scoilteach ag teach ag chuirt am haonig smáam agus bhí cóislein go maidide. So mu kaint gáí starponta na si chéile agus bhuine an chuimhne fearr tam just cá amla daoine specialta i mhíal agus mu bhuine chuimhne fearr. Well, bhí bliain a bháin agus doscail me brontanas le mar a fuair trí himpeist. Agus ar hosca mewn cad a bhí stig an ná babóg. Hosna me gol agus chuimhne achas sunfuair sa macra ar brontanas mi ceart gom. Hoscailís mo cheann hain agus bhí rééis an ceann buchas lidia. Sin chuimhne fearr tan na Nollaig stoi ná bheith a gaiirí go cúd ná séachla gur maidin na súla a bheith feicáil cad a fuair éidir na Nollaig agus an sin stoi an scrádach ar fad leis an sketmínacht ag an tamsin na maidin. Gur hús sé gachtain sa teach. Cúna sábheamsa go Nollaig ná bhí mé seaachmé an glís agus dog Santi tractor lá an áil ar Summer City. Agus ar a lá cíanna se báisteach agus thug méid amach me an breile an mór típla teach le spinner tractor. Nollaig chana.